Marang Htu Sawng nna Gwi Rit Yang mare hka ya hka kaba wa ai majaw, hka makau mayang hkan nga ai mung masha nkau ni gat seng hte dum nta nkau yawng lawm mat ai re nga nna, ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta hka kau hte loi san ai shara kaw gan htawt nga ai re hte, hka kaba ai kaw masha hkra hkala a lam gaw n nga ai rai tim, dum nta nkau hte dusat yam nga nkau hka yawng lawm mat ai lam gaw nga ai re hpe, Gwi Rit Yang na salang langai tsun ai. Poi maw ginwang rai nga, Gwi Rut buga kaw dai ni, Gwi Rut mare na Myen hka ngu ai hka hkrai kaba ai. Dai gaw shaning shagu gaw n byin ai, n byin ai ya, kanoi 10 ning hkawt rai sai, ya dai ning bai byin ai, rai she, ndai masha ni gaw ndai Gwi Rut Yang chyu dada, ndai Pyaw Len ginra rai nga, dai gaw anhte mare na nkau mi gat dut ai ni, na ginsum ni yawng mat ai, anhte nkau mi hka kau gaw nta hku nga ai, gat mung dut ai zawn re ni htawt ra mat ai zawn re byin ai. Hka kaba ai lam n byin ai gaw 10 ning jan du nga sai rai nna, ya na zawn hka kaba sawng ai gaw, dai ning she kalang bai byin ai re. Gwi Rit Yang mare na mung masha ni gaw hka makau kaw seng dut nna nga ai grau law ai majaw, matut nna mung hka kaba wa na hpe myit tsang nga ma ai re. Gwi Rit Yang mare masha ni gaw ya ten hta hka hpyen hpe hkrit tsang ra ai sha n-ga, Waimaw kata nga Myen hpyen gumshan dap ni kaw nna, mare kata de laknak gap shadam bang ai lam ni jahkring hkring byin ai majaw, mare kata shim lam a matu mung myit tsang nga ma ai re hpe shi tsaw Amun tang madun da ai.